No lo escuchas, pero detrás de esta mañana tranquila hay una tormenta de conversaciones financieras que pesan en su mente antes de que el día siquiera comience. No lo escuchas, pero cada mirada y cada respiro llevan el peso de equilibrar el amor y el dinero, la confianza y la duda, en una danza que ninguno habla abiertamente. No lo escuchas, pero en estos minutos silenciosos, ella enfrenta el caos interior, su obsesión por el control, el valor y el miedo a perder ambos.